Сергей Меняйло раарфӕ кодта Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты ног министр Андрей Сергеевӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕг архайдта сӕрмагонд ӕмбырды. Ацыд видеоконференцийы руаджы. Амыдта йӕ Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министр Владимир Колокольцев. Андрей Сергеевы снысаны тыххӕй сӕрмагонд указ 2025 азы декабры бафыста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Владимир Колокольцев ног министры размӕ сӕвӕрдта ахсджиаг хӕстӕ. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй техникон гӕнӕнтӕ ӕмӕ видеоцӕстдардӕй фылдӕр хъӕуы пайда кӕнын. Стӕй бархионты адӕмон дружинӕтимӕ хъуамӕ ӕмгуыст кӕной. Уымӕй уӕлдай хъӕуы фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ алы регионӕн дӕр ис йӕхи куысты фӕтк. Аразгӕ у субъектты хсӕн мидхъуыддӕгты органты разамынд ӕмгуыстытӕй. Республикӕйы дӕр уый ахсы егъау бынат. Куыд ма фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады размӕ цы хӕстӕ ӕвӕрд ис, уыдон сты бӕлвырд. Сӕ сӕххӕст кӕнынӕн республикӕйы хицауады рдыгӕй цы ххуыс бахъӕуа, уый ӕнӕмӕнг бакӕндзысты. Учитывая тот опыт, который есть у министра внутренних дел, я думаю, он в кратчайший срок войдет в курс дела. Вот, и мы все необходимые вопросы обговорим. Значит, со стороны органов власти республики гарантирую полную поддержку Министерству внутренних дел республики в решении тех задач, которые вы поставили.